Dzień dobry moi drodzy, witamy się z Wami po dłuższej przerwie. Niestety problemy zdrowotne Hitmana, jak i mocne perturbacje na polu prywatnym spowodowały, że zabrakło już czasu na produkcję, montaż i wszystko co związane z kanałem YouTube, za co serdecznie Was przepraszamy. Na szczęście powoli wszystko wraca do normy, więc sądzę, że będziemy znowu publikować i widywać się z Wami regularnie. Przez ten czas, kiedy nie było nas na YouTubie, zdarzyło się wiele ciekawych rzeczy, ale spokojnie, wszystko powoli nadrobimy, aby nasi stali widzowie, a także nowi subskrybenci mieli nadal pełny obraz tego, co dzieje się u Hitmana i Nadira. Tyle tylko, że przez jakiś czas materiały filmowe czy zdjęcia w publikowanych odcinkach mogą być przed 2 czy nawet 3 miesięcy, ale myślę, że szybko wszystko nadrobimy. To, że trafił do nas drugi Mejkun, Nadir, można by powiedzieć młodszy brat Hitmana, bo z dokładnie tych samych rodziców, no już zapewne wiecie, ale jak przebiegł w naszym przypadku sam proces dokocenia, postaram się wyjaśnić Wam w dzisiejszym odcinku. Jak można zaobserwować, od lat podejście człowieka do zwierząt domowych zmienia się diametralnie. Wzrasta też nasza świadomość dotycząca opieki nad naszymi pupilami, co oczywiście bardzo cieszy. Jeszcze pewnie kilkanaście lat temu w większości przypadków dokocenie było to sprowadzenie nowego kociaka do domu i na tym kończyła się rola opiekuna. Niech się docierają. Dziś już każdy szanujący się miłośnik tych wspaniałych zwierząt wie, że takim postępowaniem można było wyrządzić im tylko więcej szkody niż pożytku. Fachowych porad i wskazówek, jak prawidłowo przeprowadzić dokocenie, znajdziecie w internecie bez liku. Większość w podstawowych punktach się pokrywa, inni wprowadzają pewne różnice ze swojego doświadczenia, ale wszystkie łączy też jedno: wymagają czasu. Koty same powinny być gotowe do przejścia przez kolejne fazy, a u nas niestety z czasem jest największy problem, więc postanowiliśmy przejść przez cały proces w tempie ekspresowym i o dziwo się udało. Oczywiście w przypadku Hitmana i Nadira gwarancji, że inne kociaki tak samo szybko się zaakceptują, dać nie mogę. Samą decyzję o dokoceniu trzeba dokładnie przemyśleć, a co jeśli się nie zaakceptują, oddacie? Sam widziałem wiele ogłoszeń w znanych portalach: oddam kota, moja kotka go nie akceptuje. A przecież zwierzak to nie stary mebel czy zabawka. W naszym przypadku otrzymywaliśmy porady, że jeśli kot rezydent jest kocurem, to na pewno lepiej dogadają się z kotką i na odwrót, więc żeby nie było za łatwo, zdecydowaliśmy się na kocurka. Przed odbiorem Nadira z hodowli przygotowaliśmy dla niego osobne pomieszczenie, gdzie miał kuwetę, miseczki z jedzeniem i wodą, drapak, no i zabawki wszelakiego rodzaju. Wprowadzając Nadira staraliśmy się, aby nie robić jakiegoś zbytniego zamieszania, no i oczywiście, aby kociaki nie widziały się i nie miały ze sobą kontaktu. To tak zwana faza izolacji i przenoszenia zapachów, która w większości porad powinna potrwać od 2 tygodni, a niektórzy twierdzą, że nawet do miesiąca. W naturalny sposób przenosimy wtedy zapachy między kociakami, a nowy przybysz, jak to niektórzy mówią, czyści się z obcych zapachów. Po jakimś czasie zaczynamy też powoli zbliżać koty do siebie, oczywiście na razie przez zamknięte drzwi, ustawiając im na przykład w porze karmienia miseczki przy drzwiach, z dnia na dzień coraz bliżej, oczywiście obserwując, czy nie ma jakiegoś niepokoju u kotów. Raz na jakiś czas można też na chwilę zamienić kociaki miejscami. Gdy wszystko przebiega dobrze, następnym krokiem może być uchylenie drzwi, aby zwierzaki mogły się zobaczyć. Nic na siłę, koty muszą same zaakceptować przejście do kolejnej fazy. U nas okres, który teoretycznie miałby trwać 2 tygodnie, zamknął się w 2 dniach.
Koty już same w drugim dniu przesiadywały pod drzwiami, obwąchując się na odległość. Nie było przy tym jakichś oznak agresji, raczej próba zabawy. Oczywiście oglądając nasze filmy wiecie, że nasz kot rezydent, czyli Hitman, prosiła spokoju, łagodności, więc prawdopodobnie tylko dzięki temu udało nam się w tak ekspresowy sposób przejść przez kolejne fazy. W trzecim dniu nastąpiło zwolnienie blokady i kociaki miały już pełen dostęp do siebie, oczywiście pod pełną kontrolą. Krótkie chwile nieufności, kilka syknięć ze strony Hitmana, parę pacnięć łapą, a po kilku godzinach już bracia leżeli sobie na parapecie i wzajemnie lizali. Jeśli zdarzyły się próby zaczepek, to raczej ze strony diabełka Nadira, który jak to dzieciak po prostu chciał się bawić, nie zważając na to, że starszy brat jest 2,5 raza od niego. Czwarty dzień budził nasze największe obawy, bo bracia ze względu na to, że jednak ktoś na te saszety zarabiać musi, zostali pierwszy raz sami, co najwyżej pod czujnym okiem Ibu, ale właściwie zachowywali się tak, jakby mieszkali razem od dawna. Czyli, żeby nie było nieporozumień, zaznaczę, że spokojnie, bo wśród ludzi to, że długo razem mieszkają, nie zawsze musi oznaczać spokój w domu. To jak Hitman i Nadir szybko się zaakceptowali, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Po tych kilku dniach byli już jak prawdziwi bracia, czyli też i od czasu do czasu trzeba się było pogonić, trochę potarmosić dla zabawy.
Hitman zachowywał się tak, jakby czuł się odpowiedzialny za młodszego brata, choć i nieraz potrafił strzelić focha, że na przykład pogłaskaliśmy Nadira. Nadir natomiast zaczął we wszystkim naśladować Hitmana i uczyć się pewnych zachowań. Pierwszą rzeczą, jakiej nauczył się od starszego brata, było o zgrozo wychlapywanie łapkami wody z miseczki. No, God! No, God, please, no! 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 I gdy wydawać by się mogło, że wszystko idealnie się układa, wystąpił ten nieszczęśliwy wypadek, który na ponad miesiąc przewrócił do góry nogami tak życie kotów, jak i nasze. Ale szerzej o tym już w następnych odcinkach, pewnie nawet kilku, bo to, co przez ten miesiąc się zdarzyło, może być nie do uwierzenia, a na pewno nie da się tego opowiedzieć w jednym krótkim filmiku. Jeśli nie chcecie przegapić naszych publikacji, serdecznie zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału. Wciśnijcie też dzwoneczek, dostaniecie wtedy powiadomienia, jeśli tylko coś nowego się pojawi. Zapraszamy również serdecznie na nasze media społecznościowe, Facebooka, Instagrama i TikToka, gdzie też możecie śledzić Hitmana i Nadira oraz komentować i zadawać pytania. Dzisiaj już żegnam się z Wami gorąco i do zobaczenia w następnym odcinku.